Batipat. Pinapalabas, imbaga ni Saro kini Borsyo ti Amuna may papan itinaikali agamang, ket imbaga na akayat na atulungan ni Borsyo. Naragsakan ni Borsyo, ket ninamnaman na ti ibabaknang na. Iti panagmaymaysa ni Saro amang tangtangad iti balite, at danadlaw na naggaraw iti kapuskulan ti bulong. Pinalsiitan na daytoy, nakangag iti asom, ngam di na nakita, nuan niya tinapalsiitan na, gapu iti kapuskol dagiti bulong anang lingad. Nangag ni bituan, ti panagsasao ni Saro, kat nakarik namanan iti buteng, iti awan met tinakita na akasarsarita daytoy. Ad damanen anagkulayaw, iti kalaat ti kaadda ni Victoria iti abay na. Napanadagos ni bituan iti ayan ni Baket Buana, ket imbaga na dagiti mapalpaliw na kada Saro ken Victoria. Kadagita gundaway, agsarsarita met dagiti agama a Saro ken Victoria. Itagagayem, adtoyen tituloy tinobela tayo na pauluan. Batipat. Di mo ibaga nagsarak, Victoria. Ket addan tumet agtubo asaram. Ay! Di mo gayam among nga dasaram. Ari kapom ngamin Anya? Hey, saan? Hey, saan ang pundo nga dasarak? Nagdirad At damat saram at talaga, tatang. Awan, saan ang pundo na ito? Saan? Saro! Amay! Ay, bituan, saan ang pundo na ito? Ibaga pa saan ang pundo? Anya, agan ano ka kadi? Amay apong pungutam ti agsin ng bangir abuk mo. Awan makitam? Awan makitam asarak? Saan ka di? Anya ti kinulam? Nagtirad ti Sara na! Nagtirad! Ha? Victoria! Anya ka di ti bagbagam? Nagtirad dagita Sara ni tatang! Awan sarak? Awan makitam saan ka di? Bakit? Awan saram! Nagkulang amin nga da saram! Linukonak ni Victoria. Imbaga nakit din nga da sarak. Idintutawan mo? Anya? Simurot ka kinibituan. Bakat buwana? Sika, tigagarak, barok. Tapay? Kuna ni bituan anagbaliw ka. Kayat kalaeng apalagipan. Nagpulong ni bituan kan ka. Kat, anya ti bagam? Bagbagan na? Nasingpet ka, barok. Sika, ti may sa pagwadan nga asawa dito'y kabalityan. Ti kinasingpet mo ti gapuna nga inayat na ka ni bituan. Kat, anya ita? Hangam apay anagbaliw ka, barok. Kabilem kano pa yan no makaluksaw ka. Imbaga na ti kasta? Agpaiso ka de, barok. Wen? Apay, nalipatam ka din. Dagiti ado apam magbagami, nagasawa kayo kandibituan. Bakit buwana? Asawak ni bituan. Awan pakibiyangan ti asino man iti aramidak ken kuana. Nagbidot ka. Awan nagbidutak. Nagbidot ka. Asawam laeng ni bituan. Ngamawan karbengam amang kabil ken kuana. Oy, sika bakit Awan bibiyang mo kata kami. Saro. Pumanaw kan. Awan pakibiyangam iti biyag me. Iso pumanaw kan. Bakit buwana?
Apay adito'y sirok ti balite ti tinurong ko. Idin to tapapapanawan nak ni Saro. Diyos ko, pudno ti atap ko. Adda espiritu amang iturturay kan ni Saro. Saanan ani Saro nga amok jay kinasaritak. Saanan ani Saro nga asawa ni Bitwan, ti adda ditoy. Agam, asino ti mamate, apang ibagaak iti daytoy. Ina po, ana. Ah, Bitwan, anak. Nangagkot yung bagbagan ni Sarukan ka. Kulaklano pumanaw ka nga agpay sa itayan. Bitwan. Ina, mabutang akong dito eh. Kabutang ko ti asawa kan ti anak ko. Isuasan ka kumapumanaw. Bitwan. Ang asim, ina. Si kantipan na kainak, manipod na tayo dagiti dadakkel ko. Di ka kumapumanaw. Wan. Saan ka, apanawan? Agyaman, ina. Ala, saan ka nagsangit? Sana ka pumanaw. Hanggang dituyak lang ang sirok ti balite. Sa anak nga umay di tabalayo. Oray siya, ina. Dito yaklatan. Mabutang ako na sumrag di tabalay mi. Ne, apay ngay. Tiyak maawatan tirik na. Kasla lumabat ti ulok no adda ak di tao nagtibalay mi. Anya, Adda kabutang ko dita, ina. kaya asawam kan ti anak mo. Isu dati kabutang mo. Diyak mo. Diyak masigurado. Basta mabutang ako, ina. Dahito yan ibagbagak gayam Saro. Ha? Anya dayta? Mapa. Ha? Dahito'y pakamuan tayo. No sa dino ayan na ikari baritok. Ah, kita akman? Okrade man? Kita gayam. Jak maawatan? No anya dagita nga ugad? Ha! Bakero, Saro! Bakero! Ah, anya ti kinunam? Bakero! Ayam kinura? Ha! Awan amom, Saro. No didak maturungan. Sumapurak sa bari makaturong kanyak. Ah, anya? Mapada ito'y. Ito do da ito'y ayan na ikari baritok. Di mo amok? Amok! Amok ka! Ha, nukas ta. Kita naraing. Kita tapno makari tayon baritok. Kat makaawid akon Japan. Sino nga ta ti kasarsarita ni Saro di tabalayda? Ikagumaak ti sumirip itiragkang ti tinidtid adideng. Sige. Tangaruden iti lugar apakasarakan iti daytoy nga ikis. Talaga nga adda kasasaon ni Saro. Awan makitak. Sige. Igamaklatan daytoy amapa. Isubliktuken ka. Mapa? Ayan ti ibagbaga ni Saro amapa. Ayan ti kasarsarita na. Ha? Dayjay ti mapa nga ibagbaga na. Nagalaan na iti dayta. Ay, Diyos naman ang gaasay. Anyat mapaspasamak ka ni Saro. Ano lamin nga ibagbagam mo't gayam? Patas at ibingay, tap naggayam ta. Wanya, mayat ka.
Ay, talaga nga agmauyongan ni Saro. Adda kadwa ni Borsyo agimtang. Anyat gagara da ditoy ina. Bituan, pinaayaban ni Saro dagita. Anya? Nanggag ko ti imbagbaga ni Saro, iti kinasarsarita na di tabalayo. At dakal yun da agamang. Kanayon amang ko dayta manipod idi simangpot ni Saro iti day dinaudi a panaganupda ken ni Borsyo. Adda kanugamang. Iso ti kaadda dagita. Kandi mo't nabayagan a plano ni Saro. Ti agpakali dito'y ayan ti balite. Uwan, ina. Rinog yan day din. Ngam isomot ti ipapatay day di ama ato. Bituan, anak. Saan ta pumanaw dito'y? Urayan ya't mapaspasamak. Ha? Ngam, ina. Kaslad na mangyar arasaas kanyak. Iti saan ta nga ipapaanaw. Anya? Kaslad na mangmanggag ko amang ibilbilin. Iti saan ta nga ipapaanaw dito'y ayan ti balite. Iso, asaan ta apumanaw. Ina, amangan no agaramid ni Saro iti dakes, kat mairaman ta. Nakabutbutang ni Saro itan. Wen gayam. Tay anak yo. Ayan na. Ina, makonsensya ak. Takas labi na ibay akon ti anak mi. Ngam, agari mo't tibutang kun. Kabutang kumatan di anak ko. Kayat ko pa yan asaan ko na makitkita. Saan ka nga agbutang? Alaam daytoy Rosario. Agkararagta. Ina, buwana. Agkararagta. Amok asaan na taabay-bayan tinamarswa. Agkararagta. Kalpasan na. Sa pulen ta, jay anak mo. Di rombang abay-bayam ni Victoria. Adda nakitak di tadanaw. Apaglanglango yan ni tatang. Anya tinakitambasang. Padak nga ubing. Lalaki. Anya. Adda nga taubeng ama kadandanon dito'y nga agdigos. Oh, di ka mamati? Apong bakat? Kwa. Sino nga ubeng tinakitam? Ina po ana, adda kayo gayam din ha. Ay umay ka dito'y bituan. Adda ka no nakita to'y anak mo nga ubeng gitadanaw. Anya? Napanan tinakitam nga ubeng Victoria. Nalmas! Anya! Nalmas? Diyos ko, sino nga ubing? Jack Amaw! Ne! Victoria! Basang! Papanam! Agawid akon! Aglamas kayo magkanditalaw! Pasensyaan yun ti anak ko, ina buwana. Talagang adabas bastos na. Uwan nga rood. Kat dayta tigapo na. Adi mo baybayaan. Di ka agbutang kanhuana. No di ka ilintag mo dagiti madi nga aramid na. Saan ko akabaulan, ina? Anak mo. Kabaulam dayta. Bituan. Dita talagan. Sige, ituloy yung tiyagali.
Pare Saro, sigurado ka kade. Well, kita man da ito yung mga pang-intedye kayam ko? Nan, kita man pare... Ha? Ne, dara-dara man! Anya, apa ngay? Nagapon na itadara! At dasugat, itidakulap ko! Saan ang dakulap mo tinagtaudan ti dara pare? Ha? Daytan napukulan na ramay mo. Nay, Ha? Agpositisitan ti dara itinapukulan at amudat! Tulungan ka! Diyan! Matay! Pero ito tayo! Anak! Mangala kayo ti pang badbad ko itiramay ko! Daytoy bado kong tipasangak tatang! Nay, tinisang ng tibado na pare Saro. Sige, itad mo kinitatam abursyo. Tayo sunti mang badbad, tapno agsardang tidara. Di na amaw! Ha? Sakon tatang! Lasad ng ubing ti panagkita kiti anak na pare Saro. Pare, anyat marik na ngay. Kabalam ka di pay. Ipanda ka ni Jay Patad ta agasan ta kay Jay Dispensaray. Pumanaw ka ditoy! No awan matlaang ti maitulong mo! Ay, nga, basang. Apay nga akas ta ti panagsaom. Pumanaw ka ditoy! Pare Bursyo, panawan na kami pailaang dito'y Umadadon ti, agwaradara. Puti-puta man na yung baga, Victoriana. Naputi po tanan! Kasla, masinsinitak. May busan ti darat. Tinasaya at kakadwa. Umadayo tayo pailaang ditoy. Pare, umaykan. Oo, bagkatan na kon. Ang kapsot akon, pare Bursyo. Saro, madamdamalaang agsublinton ti puot na. Nagnervyos na ang anak kakita iti panagdara di napukulan aramay na. Ina, buwana. Ay, ina. Borsyo, itultuloy yo, ti agkalkala. Ay, kwa. Jay kinaliming abo. Natibag mo tan. Anya, Natibag kat nagaburan. Tidakas na. Di mamat masarakan na ni Amboy ang may saka nagiti kumakalay. anya. Napanan na ngay! Ay, madanagan kami. Ang mga nuaday jay abot, hindi natibag kat nagaburan ni Jayan. Anya, kat, anyat ar-aramiden nyo ngay. Ikatan nyo jay na igabur Ang mga ano nagaburan mo't ngagpaisaon. Ang Ni Victoria tayo dyan Diyos, ama ng ase. Anya jay ibagbagal na anatayan. Intay kitaan! Anya tikat katawaan ni Victoria. Adda nga ta masarakan da sarwa gameng. Gagayem. Di yuliwaya na denggan. Tituloy tinobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kan itimat direksyon Jun Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Batibat!